dara-dara nga silupin. Di kan danay an mga banting nira dati, mga plastic labo pa, di ba, mga kasangkayan? Ginkukuha iton. Ginatatanggal. Mga plastic labo nga iba-ibang kulay, nga mga plastic nga ato, may ginhimo banting. Tatanggal ito nira. Kay mao an ira susudlan san ira mga ginsharon. Sad siton, kawais an Pilipino. Di ba? Ay, syempre, pag makaon ka na, "Maupay, maupay na patron, madi. Adi na ak sa gawas, madi." Nano man? Hala, madi, sulod ngadi. Ito ka, masud, madi, tagida man niyo pagkaon. May kam lechon, garasahi man daw, eh. Masugad man si madi, "Ataw, madi, wara ka gud pagsala kay ginahaon pa gud la ito nga lechon, giragumuki ko dito." Pagkuan mo, unang kagat, panit agad. At least maragumok, ano? Di man, "Ata, madi, makaarawod man ini nga kami gud an una nga nagkadi." Wara siton problema, madi. Kay, oh, plastikan yan. Wara siton problema, madi. Importante, adi ka, nagkadi ka. Wala, pagkasakwit-sakwit na kam doon. Kaon na kam doon, ha? Oo, sabi niya, "Nag-o-online pala kuno kasi." Ah, okay, okay. Di ka mauna iton. Sakwit na, no? Sakwit na. An kuan sini sa mga mamamatron, mga kasangkayan, an mga teknika kasi sini. Pag mamamatron kasi ka, kailangan damuon niyo an iyo mga ginkukuha. Para man diri man ada iton, dami ini, ito may tagasakwit sa iyo. Kamo man la siton magsasakwit, damoa, damoa. Adto la kam sa pili, o, ito wara nakakakulaw. O, mala kam dito, ito mga ayam, nasarupo. Di kan mao na ito na, no? Mas atam, madi, diri na ak nakuan. Kadamo pa sana ak sobra. Diretso kuan, diretso silupin. Kuha na sa mga silupin nga ito, mga banting. Ginpanguha sa dalan. Di ba, mao na ito. Diretso sulod, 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 sulod. Gano, madi matikto pa ka. Tao na liwat, damo, damo. Di ka pag diri makaubos, diretso sulod. Sanglit, mao iton pag-uuli nira, gidamo yan ira mga pinutos. Di ba? Mao iton an kaupayan man gihapon sa mga wais mamatron. Talagsahoy la ini, kay sa katuig, sa gud la ini ka beses may nanabo. Di ba? Sure na ka beses sa iyo nga barangay, og bungto. Pero, habang mga piyesta-piyesta pa, tuloy-tuloy ito nga imo pamiesta. Ura-ura man di ka magbirit-birit doon. Ito mga nagpapakakaon sin taba, na nag-aabta na sa kalsada. Di ba, may mga kuan nga, mga matron nga, nagakalakaw la, nagakalakaw pa man sadto, diri pa man uso an mga scooter. Ano ta? Nasobrahan gud man na nadaksan ko. Gitatawag na ako ng kalikasan. Aray ko. Ata kay diretso pa daw. Madi, madi, madi. Ginbaba na sang kalikasan. Dali la, kapten at mga pinutos. Diretso dayon. Nagpururot ngadto sa kuan, sa ligid. Pasintabi sa mga kumakain. Hoy, di ba, pero maupay iton. Mga experience sa mga sadsiton, kay pagpamatron ngani, ito, mga tawo, gidadamo, eh. Nagbabaraktas ngadto, labi na kon hipid man la nga barangay. Baraktas sira ngadto, mamatron na. Oro ni na siton, gidadamo, eh. Pag kadamuan sa namamatron, mayon iton dara nga bag. Oo, diri nga iton disaklay, di-backpack iton, mga kasangkayan. Kay mao na an ira kuan technique. Pag sulod mo siton, an sulod siton, diri kwarta. An sulod siton, plastic labo. May, o kaya plastic na tiny, medium, large. Kay makadagol ngani sin dako-dako, kani medium or large. Di ba? Sadsiton. Kamo gud man. Kasi dapat inamamatron ka.